E anochi ta hopi informativo. E publico a haya na placa chikito splica y tur e detayenan di refineria. Aruba no ta mucho fuerte pa negocia e contrato, pasobra nos no tin nada, solamente un refineria cu ta den basta bon condicion. Anto, pa bay negocia y saca beneficio, manera a splica aki cu Citgo, ta cos di elogia. Tambe, pabien tambe na full team negociador, tambe e minister, señor Mike de Meza, cu por fin na comienso tanto tin cu bruha, pero despues a sa di gara e bandera y lucha, lucha pa e apertura di refineria cu awe ta bay bira realidad. Emociona ta hopi bon mes, ta haya cu ya pa San Nicolas ta algo hopi grandi. Vooral la cabeza si un cos historico asina grandi, mester wordo celebra di un manera cu henter bisa Aruba mester por sa kico e kiermen eigenlijk pa Aruba. Ta algo sumamente grandi pa industria di refineria, pa entrada na pa isla di Aruba, ta algo enorme kiermen. E tambe trece un aliento nobo back pa industria pa Aruba. Manera cu nos ta cu Aruba tambe e mes un doño di refineria, mi ta esaki ta algo historico, ta algo grandi, paso anos ta bira doño di refineria. Kiermen esey y terenonan cu nan ta duna back, cu loke cu Aruba mes ta haya back di dje, ta algo sumamente grandi. Gas, logicamente, bay trece cambio grandi, paso manera cu tabata antes, tabata refina e crudo, e crudo mes tin hopi bisa contaminacion cu e emision di humonan cu ta dañino y cu ta bisa trece acid rain cu ricone o gas no lo tema kiermen nan ta bay baha e emision asina hopi cu e ta bay ta la bisa un refineria cu ta mas limpi.